Malawian Camera. Cliff Chinyama, freedom fighter, activist opanda mantauja. Pano akufusa mafuso kuti kudino sitinaone wanthu ndithu akupulitsa mateyala ku parliament nanga nkhani imene ili pati te zambiri zili ndi muno akeyo timusiye kuti ayankhule. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Mwadzuka bwanji Malawi anzanga. Lero loweluka pa 8 March 2025. Ndikhulupirira kuti masiku ambuyomu ku parliament kunaonesedwa footage yomwe inkaonesa anthu ena akupulisa mateyala, akuphwesa mateyala magalimoto a ma MP amene ali a opposition. Tikunena pano kulizi polisi sinagwire munthu wina aliyese. Ani ndikulankhula ine pano ndikufuna ndikusimikizireni inuyo ma MP a opposition. Footage imene jayo inafufutidwa, inachosedwamo andi ndikufuna ndikusimikizireni olo mutafuna kuti mukayioneso lero, olo mutakakamiza parliament kuti ikuoneseniso ni lero, simungakayipeze, inafutidwa. Andi sindikuziwa kuti misonkho yomwe ikupita ku polisi ndikumalipira mwezi ndi mwezi, ndrama zimenezi zikuthandiza Malawi. Chifukwa china chilichonse m'dziko munomo chitetezo kuthandizidwa ndi apolisi, tasiya kuthandizidwa. Iyi ndi MCP polisi yomwe ikutumikira pano. Chifukwa mtsogoleri wawo amene ali IG ndi kadeti wa chipani cha MCP. Ntchito yomwe ili ndi mtsogoleri wawo amene ali Inspector General Merino Yoram ndiyotumikira chipani cha MCP. Panachitika matemu pakati pomwepo kundilandi kwamangidwa anthu. Koma zija zinthu zoonekeratu palibe chomwe chikuchitika. Ndikukama muonanso munthu yemweyo akuyenda ndi Richard Chimwendo Banda kuliko kuti kunzuzu. Zomwe zochita kuziwikiratu kuti anthu awawa zoti ifeyo ndi Amalawi amene tikufuna kuti amene akutifuna pa nthawi ino kuti tikawavotere sakulingalira. Koma awawa akubwera ndi mphamvu ya udikteta. Ndipo ndikufuna ndikusimikizireni achinyamata ngati sitisamala nazo izizi, ngati tisekelere boma ili kupitiriza, ndikhulupirireni tizamva zinthu zowawa zopitirira pa nthawi yomwe zikuchitika panozi. Andi zimene tiziziziwa. Chifukwa ngati zinthu zochita kuonekeratu andi cholinga chenicheni chomwe ankaonesera footage imene chayo, kapena chomwe analolera kunena kuti ataumirira aphungu wotsutsa kuti aone pa screen chomwe chinachitika ku parliament, kuti anthu aone kuti anaphulisa mateyala ndi ndani ndicha. Fwa kuona konde aona anthu pakana pano pa sanatani kuti sanagwidwe. Munthu oziwikiratu sakugwidwa pakana pano. Teni matemu akundilande fast kukagwira. Ndifuna ndikusimikizeni na polisi. Kagwidwe kantchito aka Amalawi atopanako. Kagwidwe kantchito ka bias Amalawi atopanako. Chipani cha MCP chasiya kutumikira dziko lino. Nkhani maso omwe akuyang'ana panopa akuyang'ana za APM kuti athana naye bwanji. Are you serious? Sometime nthawi inaje kumumaka munthu zimangoziwikira. Funa ndifuna ndikusimikizireni kukuuzani mmosa kubisirani mukamakhala muzizi wa nsanje tuchitipa maso ali pa APM. Andi mwa ena amene mukummenyera kampeni APM ndiye ndi new chipani cha MCP. Chifukwa wina aliyese nkhali mwafika po maka paka na ena tukunena pano mafika kanena kuti ayi kazi za IGP makafika munthu makabisala yekha kuthawa
Hey. Lero kumabwera ati apolisi akusaka munthu mukusaka ndani? Mukusaka ndani? Munthu wete wanyamuka yekha kukabisala. Munthu wonena kuti yekha wafufuza mmene palili pa ground nsanje tuchitipa kuti APM ni amene akuwina masankho awawa ndipo wachita kuziwa yekha kunena kuti zimene zichazo ndi zinthu zosatheka. Wakabisala ndiye mukaka wabwera basi manena kuti ayi makalera ayi tukuika dokosolo yosaka kulako. Zisango dolo zitandutuna kuti zitachitika lero. Peter Mutharika kulani kuti akuwina. Kumakidwa kumabikidwa kaya kutena nditani makakhala kwenjezeraso mathira ncheri pamenepo mwe kuti APM asayi tikuti APM yoto lero kuima ndipo inuyo mukuchitiratu kuziwa ndipo so niyo kafukufuku mwamupeza kale nsanje tuchitipa kuti Peter Mutharika akuwina. Chifukwa mukanaziwa kuti Peter Mutharika sakuwina sibwezi zonse zikutani kuti zikuchitika. Mwasiya kuyendesa dziko. Mwasiya mwamba kumalankhula zibibi misonkhano yanu palibe chinthu cha nzeru chomwe mukuwauza inuyo IMCP anthu kuti muzapangira chakuti. Nkhani mukapita amene mumakanena ya Peter Mutharika. Kampeni ndi kampeni. Ayi nyamata lero basi azikamva kuti ati awawa nsonkhano wawo apangira kuna ati sakavutire Peter Mutharika. Auze anthu mfundo. Aji mwendo panda auze anthu mfundo. Osapita amene bacha kukula kukamwa mutu waukulu ngalo mmene umbakalankhula zinthu zopanda pake zongo kakalimbana ndani kuti Peter Mutharika. Serious. Ndipo wewe mwendo panda ngati pali munthu mmoja amene umenyera kampeni Peter Mutharika kuti awine ndipo alamule amene ukutsindika ndi wewe mwendo panda. Fonso kana kuwina uliwose palibe chinthu cha nzeru. Umangokamba zinthu zongobwereza. Ndifo wazungulira mutu department ine minister ine yose ukumakhala ngati neneli ndiwe. Olankhulira ozimisa moto ku minister ine yose kumakhala ndiwe. Situkuziwa kuti kaya Lazarus Chakwera akumaona zimene kuti zimene zikuthandauza chani. Anthu amalawi angazira ndire mwantundu wanji kuti kaya ukapita ku minister of agriculture ukapezeka vuto ukalankhula ndiwe. Kaya upita ku minister of trade ukapezeka china chake anthu akufuna kupanga matemo ukalankhula ndiwe. Minister of labor ukalankhula ndiwe. Richard Mwendo Banda. Kusoza kuti wende wanziro kwambiri we msipi koseko. Zinthu ngati zimene zomwe anthu akuziona kuti iweyo ndi amene ukupula mphamvu, iwe ndi amene ukuzunzisa Malawi munomo Chakwera akungobwera kumbuyo kwakoko. Monga munthu onena kuti Chakwera munantenga ndi wopusa ndipo mmamuuza kuti chipanicho si chake munango munthu ola ku Assembly of God uko nchifukwa zinthu zikusongonera kamoyo kameneko. Ndiye tufuna tukuze ni mai Yoram tukufuna tu anthu amene anaphulisa mateya acha. Anaphulisa mateya achawo adani kodi aziwike. Ndiwo tikufuna kuti fute chipele chati kukumemani niyo ma MP otsutsa mukaione kwa kachiwiri. Mupite mukakakamize kuti mina ngatasa naonesese mukaione kwa kachiwiri simukayionamo ayifufura ejeni manager. Ma video amene aja mulibe moso ndikumsimikizira pano olo mutati mande pano pa mukanene kuti mufuna muone kachiwiri footage manager simukayipeza. Yafufutidwa. Yafufutidwa imene ijayo. Yasongoneza kuti asongoneza maumboni. Koma zinthu zichazo chomwe mungaziwe kuti zinatani kuti zinafalikira. Ani anthu amene swafufuta footage imene ijayo, ma video amene ajayo ifeyo tikwaziwa. Simungabisale. Mukukakamira zinthu zosatheka. Teni background mukaonesa na APM. For APM zake zaila kaya. Nkhalamba yemwe mulipana naye. Ndi Amalawi akufuna nkhalamba yemwe. Andi chisimikizo niyo muli nacho nchifo mukumuchinga. Malawi. Camera.